tervist teile, arukad valijad! Mind teeb ääretult murelikuks olukord, milliseks kasvavad ja sirguvad me lapsed. Just seetõttu olen ma pööranud oma peatähelepanu just lastele, laste arengule, nende vaba aja veetmisele ja füüsilisele ning vaimsele arengule. Me teame, et Eestimaal on 300 000 perekonda, kes elavad raskustes ja 60 000 last on pidevalt alatoidetud. Ka Tallinnas on tuhandeid lapsi, kes saavad oma ainsa kõhutäie kas kooli või lasteaia sööklast. Just seetõttu on vaja Tallinna koolides enne õppetöö algust sisse viia tasuta hommikusöök neile, kes seda vajavad. Tallinna koolides ja lasteaedades peab kasutama ainult eestimaisest põllumajandusest pärit GMO-vaba toitu. Lapsed ei arene isekeskis, vaid nad vajavad eeskujusid ja suunamist. Kuid kas tänapäeva pedagoogid, kes on väiksest palgast ja suurest koormusest nii kurnatud, on ikka lastele eeskujuks? Kas nad suudavad oma suure koormuse juures aduda laste tegelikke probleeme? Lapsed on liiga vägivaldsed. Me peame keelustama kõik vägivalda ja sõjakust levitavad ja arendavad lastesaated ja arvutimängud, suunama lapsed kasvatusele, mis tugineb armastusel ja õiglusel. Mul on ammu meelel küsimus, miks aina enam noori hängib kaubanduskeskustes, joob alkoholi, energiajooke, suitsetab või tarbib narkootikume. Kuid kas noortel on veel valikuid, kui puudub raha, et käia huviringides? Kas kõik noored saavad ikka 90-eurose pearaha toetusest käia spordisaalides? Tallinn maksab küll klubidele pearaha toetust, kuid seda saavad vaid suuremad. Kas on õiglane jätta väiksemad klubid sellest ilma? Ja kas Tallinn teab ikka noorte spordi ja huviringide tegelikke kulusid? Kas Tallinn on pööranud tähelepanu sellele, millega noored üldse tegelevad? Kust ammutavad oma elutarkusi ja mis kujundab nende käitumisharjumusi? On oluline, et noored teaksid, mis asi üldse on tervis, kuidas see tavaliselt ära kaob, kuidas seda taastada ja säilitada saab. On kahetsusväärne, et aina enam noori on haiged. Nad põevad püsihaigusi, mida vanasti põdesid vanurid. Kas on normaalne, et väikelapsed pääsevad arstimanu alles 6 kuu möödudes suuremaks sirgununa? Kui Tallinn peab see normaalseks, siis mina ütlen, et see on ebanormaalne. Just seetõttu peab Tallinn mitte panustama laste pidevasse ravisse, vaid nende loomulikku tervisesse. Kas te teate, et noored, kes on saanud piisavalt armastust ja kalistusi, ei huvitu ei alkoholist, suitsetamisest ega muudest pahedest? Just seetõttu ei saa noori suunata mitte käskude keeldudega, vaid armastusega. Me peame Tallinna koolidesse sisse panema õppeained, mis käsitlevad tegelikku tervist ja räägivad õiglusest, hoolivusest ja armastusest. Kallid valijad, minge palun kindlasti valima. Tehke seda õigel päeval ja just jaoskonnas. Vältige võimaluse korral eel- ja e-valimisi, kui te muidugi tahate, et see hääl ka jõuaks selle kandidaadini, kellele te selle andsite.